Saygıdan mı kalkıyorlar? Saygıdan da. Gürcistan'ın zor yollarından merhaba. Evet, geçen hafta sizi Nigazevli'de bırakmıştık. Bu hafta yine kaldığımız yerden Nigazevli'den yollarımıza devam ediyoruz. Yani normal arabaların çoğu buralara şarlardı. Geçen hafta sizi Nigazevli'de Selim Paşa'nın camii ve külliyesinde bırakmıştık. Şimdi Selim Paşa'dan biraz bahsetmek gerekirse Acara'nın bağımsızlığına gitme yolundaki mücadelesinde oldukça önemli bir isim Selim Paşa. Ama ölümü çok hazin olmuş. Osmanlı Paşası Selim Paşa başka bir Osmanlı Paşasıyla girdiği itilaf sonucunda savaşmışlar ve kellesi kesilmiş. Acı bir son. Kellesi İstanbul'da, bedeni ise burada Nigazevli'de birazdan ulaşacağımız mezarda bulunuyor. İşine yarar mı acaba? Arar tabii. Sakeli rakkuyası. Meryem. Sakeli rakkuyası. Adı neymiş? Tornike. Ha? Tornike kuya. Adı Tornike. Kaç yaşındaymış Tornike? Rahmetliyiz harbici. Sen Ramdenizliyiz harbici. Areti. Bilmiyorum diyor. Ben areti. Otkizliyiz har. Gofroşma geliyor. Tıkutizliyiz. Utkar şey bulun. Hem denizliyiz harbici. Cemil abi, Selim Paşa'nın mezarı burada. Selim Paşa'nın bayraktarının da mezarı burada. Yanında çarpışan o hani yanındaki silahşörlerin de asker ama askerlerin komutanlarının da birkaç tanesinin mezarı buradaymış. Ölüm yeri neresi? Ölüm yeri Hihadziri. Oradan buraya ölüsü belli bir süre sonra mı naklediliyor yoksa? Kendisi buradan idare ediyordu tüm Acara bölgesini. Ve Hulo'yu buradan idare ediyordu kendi kalesinden. Ama çarpışmaya oraya gidiyor. Orada bir savaş anında. Ölüyor. Hani evet yakalanıyor ve kellesi vuruluyor. Sonra buraya Tabi buraya getirip Getiriliyor. defnediyorlar ama kellesi İstanbul'a gidiyor. Sevilen bir Osmanlı paşası aslında. Evet Astrom'da taş. Mezarının burada oluşunun sebebi şuymuş. Köyün muhtarı söyledi şimdi. Annesinin isteğiymiş. Evi direkt karşıda. Tabii o zamanlar şu ağaçlar yokmuş. Evimden oğlumun mezarına direkt bakabileyim diye buraya gömmüşler. Ve şöyle bir şey daha söyledi. Mezarın üstündeki bu iki ağaç, biri meşe, biri çam. Ama enteresan olan şu, yıllarca gözetlemişler, yani gözlemlemişler daha doğrusu. Çam bir yıl, çam uzun olurmuş, diğer yıl çam olduğu yerde kalır, meşe büyürmüş. Şuradaki amblem gibi şey yabancı gelmiyor bana. O aile amblemi mi? Gürcistan'ın. Yok hani kendilerini. Yok, o değil. Şeyde çektiğimiz değil mi? Müzede.
Evet sevgili seyirciler, Artvin ve Rize bölgesinde olduğu gibi Acara bölgesinde de bu tarz köprülere rastlarsınız ve Acara bölgesinde birçok bu tarz köprüler mevcuttur. Bu köprüler David Agmaşenebeli ve Kraliçe Tamara zamanında yapılmıştır. Hatta köprülerin anılması şöyle: Kraliçe Tamara'nın mimarisiyle yapılmış köprüler diye bahsedilir bu köprülerden. Şu an üzerinde bulunduğum köprü Nigazevli'nin sınırlarının bittiği yer ve aynı zamanda bu köprü İpek yolunun üzerindeki bir köprüdür. Ermenistan'dan, Azerbaycan'dan, Gürcistan'dan geçip Türkiye'ye giden İpek yolu, İstanbul'a kadar giden İpek yolu bu köprünün üzerinden geçilen bir düzergahmış. Gördün mü abi? Gördüm, güzel. Sağ mı? Sağ. Bak. Batum'a 30 kilometre uzaklıkta Mahunseti Şelalesi'ndeyiz. Mahunseti Şelalesi'nin özgün ismi Mahunsetis Çançkeri. Rüzgarın hızından da anlayacağınız gibi suyun düşüşü çok yüksekten. Bu yüksekten düşen su etrafta oturduğunuz zaman sizi serinletecek bir rüzgar oluşturuyor ve üzerinize bu rüzgar, biz buraya nasıl gideriz diye soracak olursanız biz size nasıl geleceğinizi anlatalım. Batum'dan aracınız yoksa dolmuşlar geliyor Mahunseti'ye. Dolmuşla gelebilirsiniz. Aracınız varsa 30 kilometre sonra sol tarafta Mahunseti Şelalesi diye yazıyor. Zor Yolların Gürcistan rotasında bugün 6. günümüz. 6. günde bizi neler bekliyor? Bayar, ne bekliyor bizi bugün? Bugün Şvahevi Gobroneti köyüne gideceğiz. Gobroneti'nin dağlık yerleri varmış güzel. Yine Kulo tarafındaki o güzel doğaya sahip köyler gibi köylerden bir tanesi bekliyor bizi. Birazcık bahsettiğim şeyden, söylediklerine göre köyün hemen yakınında bir mezra varmış. O mezraya çıkacağız. Yalnız çıkışlarınız biraz zor olabilir. Araçlar çok fazla gitmiyor
dediler. Bir ilginç olan bu olacak ama diğer ilginçlikler bizi sürpriz olarak bekliyor. Onları şimdiden söylemeyelim. Onları söylemeyelim şimdiden. Peki kaç kilometrelik bir yolumuz var? 70 kilometrelik bir yol. Nasıl bir yol bu? İki tarafta gidecek yol asfalt. Uzun bir müddet asfalt gideceğiz. Yani 60 kilometre yol asfalt gideceğiz. Ondan sonra stabilize bir yol var. Düzgün bir yol ama stabilize. Daha sonra biraz daha köy yolu. Biraz daha bozulacak yol. Ama zor yollar değil tabii. Zor yollar için zor bir yol değil. Evet, göreceğimiz yerler önemli diyoruz artık. Zor yol anlamında da Becce'ye soracağız. Becce 6 gündür buralardayız. Değişik rotalar izledik. Zor yol anlamında ne söyleyeceksin? Yağmur yağana kadar pek bir problemle karşılaşmadık. Yağmur yağdıktan sonra buranın toprak özelliği, yani gittiğimiz yerlerin toprak özelliği itibariyle sıkıntılar yaşamaya başladık. Hatta bir iki yere çıkamadık. Bugün hava kuru. Yani hareket edebilme şansımız daha fazla, offroad şansımız daha düşük diye düşünüyorum. Evet, buradaki en zor yol galiba bunlar. değil Evet, mi? asfalta çıkan inekler işimizi iyice zorlaştırıyor ve durdu orada. Evet. O kadar çok inek var ki başıboş dolaşan bir de. Yani havaalanından çıkıyorsunuz olmadık. Ana yol bu artık. Bir sürü inek yolun kenarından gidiyor. Başlarında ne çobanları var ne bir şey. Duruyorsunuz, yol veriyorsunuz. Her yerde bunu görüyoruz. Sırf havaalanı değil, her yerde. Ekibimizden bahsetmek istiyorum bir de. Gürcistan seyahatinde 3 araçla seyahat ediyoruz. 2 araç bizim, bir de Suat'ın aracı var. Suat da bizim bu organizasyonumuzda yardımcı olan Artvinli arkadaşımız. Daha önceki seyahatlerimizde bir birlikteliğimiz olmuştu. Bizim ekibimiz işte Mehmet Becce, ben, Bayar şimdi öbür araca gitti geliyor. Bayar Şahin, Gürcistan'da oldukça önemli bir ve tanınmış sanatçımız. İkinci aracımız da yapımcımız Mahmut Gökdemir. Barış Şeker asistanım. Ve Cemil abimiz var. Cemil abimiz geçen senenin Türkiye Offroad şampiyonu. Bu seyahatte ikinci aracımızı kullanarak o da bizimle birlikte oluyor. Bu arada sizi Ali Ekubet'le de tanıştırmak istiyorum. Kendisi de burada bize yardımcı olan misafirperverliğiyle. Kolay olsun. Nasılsınız? Biz iyiyiz. Siz nasıl uydunuz? Nasılsınız? Gayet iyi. Gayet iyi. Güzel. Çok iyi, çok iyi. Akşam görüşeceğiz. Görüşürüz. Olunca. Batum'a 30 kilometre uzaklıktaki Mahunseti'deyiz. Mahunseti şelalesinden sonra Acara'da sıkça rastlayacağınız Tamara Köprüsü'ndeyiz. 11. yüzyılda Tamara Kraliçenin yaptırdığı bu köprüler çok fazlasıyla mevcut Acara bölgesinde. Bu köprü ise Mahunseti Köprüsü yakın bir tarihte restore edilmiş. Buraya gelmek isterseniz Batum'dan her türlü araçla gelme şansınız var. Her türlü araçla gelebilirsiniz. Batum'a 30 kilometre uzaklıkta. Çok da fazla uzak değil. Buranın çok da güzel doğası var. Yine şelalesi de aynı yerde. Köprüsünü de ziyaret edebilirsiniz şelalesiyle birlikte. Mahunseti'de bir de hidroelektrik santralı mevcut. Mahunseti'deki hidroelektrik santralı bana göre örnek bir hidroelektrik santralı. Doğayı, yeşili fazla tahrip etmeden herhangi bir tepeyi, dağı delerken ya da suya rampa verirken doğaya minimum zarar vererek yapılan hidroelektrik santralı. Tabii bu bana göre. Bir de bir tarihçesi var buranın. Kayaların içerisinde
su götürülürken bir tünele ihtiyaç var. Mimarlardan bir tanesi burayı yaparken şöyle bir çizim yapıyor. Her iki taraftan, kayanın her iki tarafından çalışmayı başlatıyor. Tünel çalışmasını ve ortada buluşacak. Ortada buluşamayacağını zanneden mimar kendini vuruyor, intihar ediyor. Ben çünkü matematik hata yaptığımı düşünüyorum diyerek kendini vuruyor. Oysa çalışanlar 2 gün sonra ortada buluşuyorlar. Mimar da kendini boşu boşuna öldürmüş oluyor. Böyle de bir tarihçesi var. Canı debi, magı canı debi, midigemi çiğerim, magı şar debi. Haba delinela, havarela, deniz havude, lisu havudela, havude, livadela, dilavodela, havudela, la, Alsına pati çamok kondal viskisi çamona dali dadek salo dami ambe sakwali shemona dali oy danani nani na o nani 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 na o nani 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 na o nani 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 na o uga go kiskisa ki chamodi kiskisa gali masvi ko kita daga mazrehi kotlita nani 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 na o nani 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 na o nani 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 na o
cami camiyen Yağmur havalı cami camiyen. دي مطلوبة مطلوب جنات سؤال جنات سؤال Galiba tütün kıyıyor. Tütün iyi. Aydın abi dalından ikram edeyim ben size. Arkadaşlara Barış dalından üzüm. Teşekkür ederim abi. Afiyet olsun. Vallahi hiç yıkamadan tadına bakacağım. Yıkanmamışın tadı nasıldır? Buraların en güzel o tarafından bir tanesi de her şey çok doğal. Yani kimyasal ve daha sonradan yani genleriyle oynanmış hiçbir şey görmüyoruz. Domates mükemmel. Et ona keza hayvanları görüyorsunuz. Hepsi dışarılarda serbest geziyor. Tamamen doğal besleniyor. Et o mükemmel. Domates her türlü şeyden tadını alıyoruz. Yani şunların buralarda net olabilir ki kimyasal ilaçlaması yok, şey yok. Tertemiz, mükemmel, bozulmamış doğa. Hala çok güzel. Yani keşfedilmeyi bekleyen Gürcistan'da o kadar çok şey var ki biz ne kadarını keşfedeceğiz ve sizlerle paylaşacağız bilemiyorum. Sürprizlerimizden ilki buydu galiba. Değil mi? Evet, çok güzel sürprizdi, değil mi? Evet, bizim için de sürpriz oldu gerçekten. Evet. Ne bekliyoruz? Buradan nereye gidiyoruz? Arkadaşlar bizi yaylaya götürecekler. Mezraya daha doğrusu. Tam yaylaya çıkmayacağız ama mezraya çıkacağız. Sürprizler yine bizi bekliyor orada. Ama bu sürprizlerden bir iki tanesini izin verirsen Sürprizlikten çıkacak yani. bir iki tanesini söylemeyeyim izin verirsen. Çünkü sürprizlikten çıkmasın o zaman. Tamam, çok Yolumuz yoldan gidiyoruz şu an. Yolumuz yayla yolu. Yayla yolu. Hakikaten üstten ağaçlar dallarıyla bizi örtüyorlar. Evet.
çıkar çıkmaz buradan. İstersen zorlayalım, deneyelim. Nivaylan çıkıyorum diyor. Umudum yok çıkmasından ama bir deneyeceğim. Gayet de çıktı. Tam sağ yap. Git biraz daha geri. Git. Git. Tamam şimdi bir daha tam tam sağ yap. Bir daha deneyelim. Tamam. Şimdi sağ. Bırak bakalım. Tamam. Gel. Biraz daha. Al. Zorlandık. Araçların tabii lastiklerinin kilit olmaması galiba. Birazcık da gelip bakmadığım için tecrübemi yenildim. Suat geçen de sen bu dağların karşı tarafındaydın galiba değil mi? Evet. Bir hafta önce Karçalı biz Türk tarafından geçtik. Maçael'den Şapşat'a geçtik. Şimdi bir hafta sonra buradan görmek çok heyecan verici. Evet, oldukça puslu bir hava, sisli hava. Şu anda saat 12 civarı. Tabii ki bu havada çekim için de uygun da bir saat değil. O bakımda işte kameralarımızın bize sağladığı olanaklar ölçüsünde sizlerle Gürcistan tarafından Türkiye'nin zirvelerini paylaşıyoruz. Evet, bu haftalıkta bizden bu kadar. Haftaya Gürcistan'ın zor yollarında yolumuza devam ediyoruz. Hoşçakalın. Dünyada haftaya damgasını vuran olaylar, özel